1000 kebaikan yang kamu lakukan akan terhapus oleh 1 kesalahan yang kamu perbuat. Maka, jangan pernah merasa penting dalam kehidupan seseorang, karena kamu tidak akan pernah bisa mengarahkan hati manusia untuk selalu suka padamu. Ingatlah bahwa hati manusia itu cepat berubah. Mungkin hari ini kamu dia nggak berguna baginya, dan mungkin saja besok kamu sudah dianggap sampah baginya. Ketahuilah, kebaikan